Andibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphula ke sizawuthetha intetho ephuma phaa uKaizer Junior Motaung ecacisa malunga nokuya kweKaizer Chiefs phaa ku-pre-season phaya eSpain. Sitsho unobangela ukubana ke amakhosi ahambe ke ayokuzilolonga phaa eSpain. Uthi ke okokuqala nje iKaizer Chiefs befuna ufumana iiplayers zeKaizer Chiefs befuna ufumana i-experience, bekumele uba zibe ready yenze into yokubana zithi zivula isizini zibe ziredi. Watsho ke ecacisa ke sithi ke futhi ke ukudibana kwabo ke neetim zamazwe ngamazwe phaya, futhi ke nalaa nto yokubana ke bahlangane phaya kwela lizwe ibe nomthelelo ukubeni ke bafumana experience ke ii-players zeKaizer Chiefs. Wathi ke nokudlala nee-opponents ke ezohlukeneyo ke zamazwe ngamazwe bedlala ke za-friendly games, uthi laa nto iyanikeza ii-players zeKaizer Chiefs ke i-experience. Uthi laa nto eza-opponents bazifune ngabomi, befuna into yokubana ke iKaizer Chiefs ii-players zayo zikwazi ukugeyina i-experience. Waphinda wathi ke enye ke into ke bebefuna into yokubana ke abaqeqeshi abatsha beqela leKaizer Chiefs ke bakwazi uxhulumana nee-players zeKaizer Chiefs, babe nobudlelwane ke oburayithi, ba-andastendane. Abaqeqeshi baze bayazi into yokubana ke bazawusebenzisa bani xa kuqala isizini, baze bayazi into yokubana bazawuthuma eziphi nee-players makuqala isizini. Bakwazi ujonga, bafundise apho mele bafundise khona, bajonge apho kurongo khona, bongeze apho mele bongeze khona. Uthi ke loo nto loyo ke ibisisona sizathu esenze into yokubana ke iKaizer Chiefs ibheke phaa kwilizwekazi laseSpain kwi-pre-season, apho ke abafana abadala ke bebeyokuzilolonga. Khumbula kaloku mphulaphula into yokubana ke iKaizer Chiefs sithetha nje ibuyile phaya kwi-pre-season eSpain, abafana abadala bekhona apha eMzantsi Afrika belungiselela ukudlala iToyota Cup. Toyota Cup leyo ke yadlalwa phaa ngecawe lesiya kuye ke baphulaphula ke bedlala nelaa qela lapha eZimbabwe, bedlala neqela ke likaKnowledge Musona. iKaizer Chiefs ngoku iredi ilungiselela ke loo Toyota Cup abafana abadala. Esitsho ke uKaizer Junior Motaung esithi ke ngendlela bona babona ngayo iKaizer Chiefs ikwazi i-experience ke abathe bayithola phaa kulawa amazwe okanye kwela lizwe laseSpain. Uthi noko iyancomeka, ii-players zeKaizer Chiefs zifundile phaa, futhi nethemba lokubana ke nabaqeqeshi beqela leKaizer Chiefs ke nabo umsebenzi bebewudinga bawenze ngempumelelo phaa kwela lizwe laseSpain xa beye kwi-pre-season nee-players ke zeKaizer Chiefs. Kwawumele ke ngoba jongane ke neligi xa izawuvulwa. Injalo ke baphulaphula ke ningake ningene ke nani ke nitsho into yokubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.